Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mayulla majilla mata llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chayaykamuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 25 octubre killa 25 octubre killa wawqillaykuna pallaykuna chayñataq horanchikpas 8:08 de la noche ñariki chayaykamunchikña kay programallanchikwan wawqichallay panichallay chaynaqa chaynaqa compartir nisqanta ya ruraykullaychik kay programallanchikta hinaspa riki me gusta nisqantapas mirachisunchik wiñachisunchik kay programanchikta riki wawqillaykuna pallaykuna chaynapi mas runakunaman chayaptin riki mas allin kanqa hinaptin kay redes sociales plataforma digital nisqanpas mana hurquwasunchu porque as aslla kasqaqa wischurusun hurqurusunki riki aw. Bien wawqillaykuna pallaykuna bien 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 chaynaqa kunan punchawtaqa riki runtu para tukurullasqa Huancavelica llaqtata paykuna kunan tarikurullanku paykuna kunan tarikurullanku na hawanpi kay runtu para o sea kay chikchiparapa hawanpi. Bueno, ari chaynaman riki kay tiempokuna riki wawqillaykuna pallaykuna riki aw. Entonces este nishuta chiki kay waklawta riki kay para riki churaruna wawqichallay panchallay riki aw. Kunanqa riki ya timpunña kachkan timpunña también qawan qawanlla kasunchik rayukunapas wichikacharimuchkanmi rayukunapas wichikacharimuchkanmi kutin chaykunaqa mana allinchu riki sasachakuyman apan llaqtanchikkunata riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces kaypi kay qhawarisqanchikman hina mana churamusqanchikchu nata fotota fotota fotollatan churaykamusunchik kaypi kaqaya riki aw Huancavelica llaqta kayna ruyaqllaña ruyaqllaña wawqichallay panchallay ya está churaykamusunchik hatunta hatunta chaynataq a ver huktapas churaykusunchik yawachanman aw yawachanman huktapas churaykusunchik kikin llaqtata kikin llaqtatam churarusqa riki kay runtu para ver kay bullanchikta menosaykachisunchik ahora sí como siempre mana chayqa bullallaña riki aw. Bien wawqillaykuna pallaykuna chay nada chayllapi compañawasunchik kaqaya kayna tukurullasqa wak Huancavelica lawta ruyaqllataña wawqillaykuna pallaykuna riki aw pero allinmi kay chaykachachkan chaynapi riki a veces paraqa unaychatam chulluchanqa hinaspa mas nuyuchaykunqa kawsaykunapas sumaqllatañas wapuy wapuy wiñakuchkan pero huk lawkunamanqa manataq parallantaqchu astawanqa huk lawkunamanqa rupay kay ñuqanchik lawkunamanpas qichwankunamanqa rupay ay chaynam kachkan riki wawqillaykuna panchallaykuna riki aw. Mari mari wawqichallay panichallay mari mari chaynata riki kunan punchawtaq kay policiata yanapasunchik nispa riki aw policía apoyanankupaq marchata ruwaykullanku chaymantaq Santibañezpas kallpan hinaspa riki aw chaypi votochallatapas ganakamusaq nispa riki chayman pasan riki politicokunapas aprovechanku aprovechanku situacionta y mana payllachu sino wakiqkunapas chay muyukacharinku pero kaypiqa manam este marchanku chiqaptapuni llaqta runachu según kay fotokuna qhawasqanchikmi hina son este kay Santibañez qhipanpi kaq guardaespaldas es un policía es un policía. Kay qipata richkan kay gorrachaqa, también otro policía, policiakunam vestido de civil. Hinaspa llapa kaytam nisqa llapachallan medio de comunicación wawqillaykuna pallaykuna kay llapachay prensa mermelera nisqan publicaykuranku ciudadanos marchan por manam ciudadanochu kayna engañakunku chay prensa chayna engañakunku prensa wawqillaykuna manam ciudadanochu marchan kayta mana en defensa de la policía nichkanmi policía defendispa ma kikin policiakunam y policiakunapa ayllunkunam kay marchapiqa kachkan. Kaq kaypipas kachkan foto rikaw yo apoyo a la policía nispa rikaw haya kay hatu hatuntaraq riki foto ruraykamun kayta aschalla runa haykataq kaypi ni 50 ni 50pas kanchu kaypi qaqaya kay policía kay puntariqa es un policía kay qipanriqa es tu policía también kayqa también es policía en retiro ahí está. Mana llaqta runaqa ancha participanchu huk iskay claro huk iskay rikaw kay sistemawan kaqkuna marchakacharinku rikaw. Ahora vamos a buscar un video un video a ver marcha por la paz churaykusunchik hinaspa qhawarisunchik a ver cuánto por cuánto cuánto a ver chay último marchapi karqa. Ahí está. A ver, a ver, a ver, kaypi qhawachaykusunchik. ¡Policía Nacional! ¡Orgullo de Perú! ¡Policía Nacional! ¡Orgullo de Chaynata riki marcharinku, Policía Nacional Orgullo del Perú. Pero aslla wawqillaykuna, pero aslla, mana ni ancha. Masqa fotokunalla riki, viva la policía, sí, más o menos. Pero generación Z, generación Z astawanqa marchaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Aunque kay marcha por la paz manqa mayqinmi chay siempre participan. Parece que este movimiento misionera mundial es este del policía apoyan kay movimiento misionera mundial, es movimiento misionera mundial, kay religión riki, parece del fujimorismo, siempre bendicen mama Keikota kay jefenqa, pastornin. Y siempre, siempre, sapa sapa eleccionpi kunanqa qamñam este presidente kanki, taytanchikmi bendicisun qanmi churasunki nisparaq bendicen wawqillaykuna. Entonces, ahí está, son este del movimiento misionero mundial, ¿no? Paykuna riki marchaykunkutaq paykuna ciudadano, pero mayoría wawqillaykuna pallaykuna, mayoría kay marchaqkunaqa son familiares, más bien mayqin marcham miskirikunqa kay Cuscopipas, Cuscopipas kasqa marcha por la paz, igual kaypipas aslla wawqillaykuna pallaykuna aslla Cuscopipas qawachkanchik asllata runakunata yuparinallata rikaw, yuparinallata ni cuadrapas, apenas huk cuadra nisunchik, apenas huk cuadra wawqillaykuna panchallaykuna. Chay chay marcha por la paz mientras generación Z, a ver tupaykachisunchik, por ejemplo, a ver maypitaq kachkan kay videonku, pay manan completochataq qawachinkuchu, sino huk grupochallatan qawachinku hinaspa fotokuna videokuna chayta riki ruwarqarinku tantollataña huk iskay fotota tomanakunku kay policiakunawan imam chayqa. Pero estos son pues familiares principalmente de los policías wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspataq policías vestidos de civil paykunan chay marchachkanku rikaw. A ver si encontra, manam ancha llapanta hayka cuadra kasqan qawachikunchu, solamente kaypi qawakuchkan grupochallata, puntachallata, chay maypim achkacha kan, chay achkacha kaq chaychallata qawachin, chaychallata qawachin wawqillaykuna pallaykuna. Mientras, a ver, ahí está, Marcha por la Paz, no, marcha, imataq kay. Bien, este, nada, nada, nada. Mana ancha qawanapaq hina kanchu. Bien, entonces mientras qhawarisunchik kay hukninta, hukninta qhawarisunchik, a ver si este, a ver, generación Z, generación Z patañataq, generación Z, ahí está, vamos a colocar videito. Entonces churaykusunchik. Bueno. Bueno, kaynam kachkan riki kay marcha de la generación Z kunan kunan horas riki wawqillaykuna paykuna kunan horas marchachkanku kunanqa aslla lluqsiykunku porque kay tayta Truco paypa favorllanpi hinaspa kaypi fotokunata riki lliw kay gobierno o kay sistemapa wañuchisqankunata riki lliw apakachakuchkanku riki con los fotos. Kayna kay vivo en directo kunan riki wawqillaykuna pallaykuna kunan en vivo pero kay vivo en directota hurquchaykusunchik lluqsichaykusunchik nispanchik churaykusunchik ñaqa ñaqa marchasqankuta riki ñaqa marchasqankuta churaykusunchik aqay kaynam chiqap chay marchaq wawqillaykuna pallaykuna tanto tanto runa wawqichaypi tanto runa. Ahí está, kaynata manam kaynata qawachinchu chay Marcha por la Pazpi. Cercachallanmantam aschallata qawachin, claro, chay cercachallanmanta qawachin hinaptinqa utaq riki urayninmanta hanaychanman umachankuna qawachakun achkacha riki karu karu, kaypiqa mana karu karuchu kachkan, sino cerca cercalla. Pero achka runas kayta wakta hamukuchka waknaña, hayka cuadray kakunpas kunan marchasqanku. Mientras chay Marcha por la Paz, no, es poquito nomás. Cercachallamanta huk law sintiuchallaman qawachin imallapaq kay nananpaq. Marchachkanku kaqay achka runa nispa chaypaq riki kaynatami qawachinmanku wawqillaykuna pallaykuna. Chiqaptapuniqa kayna chay Marcha por la Paztapas chaypi riki evaluanapaq riki chiqaptachu llaqta runa chay mañakun icha manachu chayta riki pero kunanqa mana yachaychu pero bueno, como prensa mermelera paykuna yachanku riki suma sumaqta riki kaykunataqa maytuchaspa pakachaspan publicayta riki mientras kay wakiqkunañataqmiki publicasqa rikachkan vivo en directo. Entonces ahí está también otro video. Mamallaman cortakurun videopas. Kayqa kachkan policía punkupichu mayta canalpa punkunpi, canalpa punkunpichus. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kayna marcha riki apakuykuchkan kunan kay Limapi, bueno, está fallando. Chayñata riki chaynallataq kaqaya kay policiam kaytaq cortaykusunchikña. A ver, hurquchi lluqsichaykusunchik kaymanta. Lluqsichaykusunchik. Bien, ahora sí. Policiakunata wawqillaykuna pallaykuna sentenciaykunku 9 wata uchku wasipi tiyakunankupaq. Kay policiakuna warmakunata cobrasqaku 300 soles a menor de edad nichkanmiki 300. A ver, kay policiakuna kay delincuentes kaypaq marchanku, kayna policiakunapaq marchanku, de policías delincuentes hasta warmakunatapas ni respetanñachu. Nasqa agentes Jefferson Piscoya y Jesús Montenegro paykuna riki ciertota riki kay sutin kachkan o fotontin, más que nada foton, mana sutin, foton. Entonces paykuna riki kay cobrasqaku warmakunamanta y kay chay antes riki chay warmakuna pagachkaspan riki fotochata tomachaykurqa chay pagasqankuta riki y ya pues chay riki karqa testigo sentencianankupaq. Entonces kayna policiakunapaqmi chay Marcha por la Paz ruranku wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynataq riki voceros de generación Z nichkan riki, voceros generación Z kunanqa marchayqa peligrosoñam. Chaychiki wakiq marchaqkunapas ya generación Z-tapas manchachichkankuña. Generación Z yuq piensarani mana manchaspa paykuna riki churanqaku nispa, pero Yachasqanchik hina riki kachkan huk iskay siempre kay redes sociales plataformanta riki aw nachkanku siempre publicachkanku aw siempre aw aunque compartiypiqa claro lliw compartichkanchik riki aw pero ña riki riqsisqaña pikunam chay umallichkan kay generación Z-ta pero mana chullallachu umallin sino achka umallichkanku riki aw pero nichkan kunan marchayqa sasañam kay Orlando Carrasco representante de la Red Juvenil 14 de Noviembre paykuna chay sutiyuq riki aw o chayñataq Generación Bicentenario chay iskay organizacionta umalli nin riki aw kay iskay vocerokuna mensajes chaskichkanku amenazas pimanta seguramente de parte de la policía, de parte del gobierno, de parte del ministerio aw entonces sichum kay amenazachkan mandachkan kay video incluso fotokunata wasinpa fotontas mandaykun kayqa wasikita riqsiniku yanqataq imapas pasasunkiman. Entonces wawqillaykuna ima imatataq kay niwanchik kayqa niwanchik riki kaynata ruranku igual chay nakuna riki chay mana allin runakuna riki chay qullqita mañakuspanku riki qullqita mañakunku hinas mana pagayta munaptinqa fotokunata videokunata mandanku riki chay sicarios chaykuna mana sicariokunachu sino chay chay estafador o chay cupo cobraqkuna riki chay qullqi cobrakuqkuna paykuna. Entonces sichum kayta ruwachkan paykunata mana chay runakunachu chaytaqa rurachkan kay warmakunataqa warmakuna nini porque jovenchakunalla kay generación Z-ta umallichkan. Porque kay generación Z-qa riki mana kay claro kay mana allinpa contranpi pero estadopa contranpi marchachkankuqa estado waqaychawayku protegewayku nispa riki chaynataq gobierno ripuy nispa gobierno ripuy cierre congreso chayta manamiki chay llapa ruwata carcelasun llapa chaytachu nichkanku. Entonces sichum amenazachkanku hinaptinqa pitaq amenazachkan de parte del gobierno, de parte del ministerio, de policía. Entonces ima diferenciañataq kay Perú llaqtanchikpi sichu gobiernopas amenazasunqa ama marchaychu contraypi sino ya kaqay wasikita riqsiniñam ya sabes ya. Entonces pitaq chay ruraq kachkan son policía de investigación, son los ternas paykuna riki maskachakunku riki pi may maypi yachan chayta riki. Entonces este gobierno es otro sicario pues wawqillaykuna pallaykuna imaynam a ver gobiernomantaq kay amenazakunataqa chaskinqaqa warmakunaqa y mana kayllapichu sino siempre kan de parte del gobierno amenazas amenazakuna kan. Entonces entonces el gobierno está pues es una organización criminal prácticamente. A ver warmakunata amenazachkan fotokunata mandaykun mensajes intimidarios nin ima imakunayqa chaypi amenazakuna chaypi kachkan riki wañurunkim kaynarun bueno kaqay wasikitapas riqsinikuñam ya ama umallichu ama marchaychu kay gobiernopa contranpi. Entonces gobierno kaynata protegikuchkan. Entonces es grave wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno amenazakun y kay delincuentes kay llaqtanchik ukupi chay delincuentes paykunapas igual. Entonces piñataq mayñataq runataqa waqaychallawasunchu wawqillaykuna pallaykuna manaña kanñachu. Entonces total kay corrupción, total kay delincuencia, tanto delincuencia del Estado, tanto chaynataq kay delincuencia social, runata ikhuypaq ikhuwachkanchik. Ikhuypaq ikhuwachkanchik. Porque paykuna kaynata amenazaspa riki nichkan amaña protestayñachu, ama qayaychu, ama umalliychu, upallakuy, tranquilo, calladito nomás. Protestanki, tenqa kay wañurunkim, kaynarunki, waknarunkim. Entonces wawqillaykuna pallaykuna igual, igual chay kay delincuencia social, social nini, porque kay llaqta ukupi kan, aw. Paykunapas chaynallami kaw. Pagaway, mana pagawankichu, an carroykita kañaykusaq chay, mana chay wañurachik chaymiki sapa punchaw Limapi wañuchinaku baleachkan riki aw. Carronta empresanta kañaykapun aw mana pagawasqaykipimiki. Pagawanaykimiki nisparaq. Utaq chay grupokunatapas aw, chay grupokunatapas aw. Mana chay takipakuqkunapas o chay grupos musical chaykunapas mana pagayta munanchu, balata kachaykarin. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, ya no hay diferencia, manaña kaypi diferenciata tarinchikñachu de parte del Estado ni huknin partemanta. Entonces, kaypi ña jovenkunata manchachikankuña. Seguramente kaynata ruraspa chay punta protestaqkunatapas riki susigarachirqaku, chay mama Boluarteqa riki kusisqa kakurqa, ahí. Perupiqa manañam pipas marchanñachu nisparaq riki aw. Y kunan riki qallakuykunqa, mana qallakuykunchu, sino siguichkan chay generación Z hinalla marchankunawan. Tinqa riki kay amenazawan upallachiyta munachkan runata, periodistakunata, kay gobiernopa contran, policiakuna contranpi rimaqkunata, riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna sasachakuypim kachkanchik rikaw. Chaynata riki kay tayta violinista yachasqanchik hina Limata churaykurun estado de emergenciaman rikaw. Estado de emergencia. Pero kay estado de emergenciapi runa susigarunchu, hawkayata tarirunchu, chay wañuchinakuy, baleanakuy susigarunchu, mana. Chaqaya qanchisña wañukun manapas semanapi wawqillaykunapa qanchis manapas semanapi. Estado de emergencia ukupi. ¿Ah? Porque kay decreto de estado de emergencia haykallapi lluqsiykamurqa 22 de octubre. Kunan haykapi kachkanchik 25 de octubre, o sea, 22, 23, 24, 25, 4 días. Sapa punchaw iskay wañukuq wawqillaykuna, sapa punchaw iskay. Kaqaya kay willakuyman hina, en pleno estado de emergencia Lima y Callao, sicariokuna wañurachinku kay choferta de la empresa Ramón Castilla. Chaypitaq rikaw kay runata apachkarqa rikaw, runata apas mana kasuspa, ya, runa runantinta balearon y pasajerotapas hapirun wawqillaykuna pallaykuna. Maypi kay pasakurun? Callaopi. Callaopi. Entonces, kay estado de emergencia funcionarunchu? Mana. Pero kay generación Z amenazanankupaq tantollay tanto policiata hasta militarkunata policiaman pachaykachispa Limata cuidachinku kay marcha kaptinqa. Pero maytaq chay llapa policía kayna delincuentekunata hapimunanpaq, ama kayna wañuykuna kananpaq. May chay estado de emergencia mana funcionanchu, ya ninkuña especialistakuna. Kay estado de emergencia riki ama marchakuna kananpaqmi. Antes kunan riki puñurachin kay generación Z riki, como kunanpaqtaq chay marcha por la paz rurarunku hinata hukninta, entonces ima kanman chay generación Z ta riki baleanqaku kaynanqaku waknanqaku, entonces ñuqaykutaqa mana marchanaykuta munanchu, paykunataqa dejan kaqa estado de emergenciapi. Entonces ña kanña defendekunapaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña kanña riki allinpaqtaq chiki chay policía favornin marchaqkunapis kunanpaqta organizaykurqa riki. Entonces estado de emergencia ña niniña, yaqa sapa puncha rimay mana funcionanchu wawqillaykuna pallaykuna kay gobiernopi. Nima gobiernopipas mientras mana kay leykunata, ley contra el crimen organizado de la delincuencia, mana chaykunata chinkachiptinkuqa. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna, Reinfo paykuna riki qayna punchawkuna parlachkarqaku kay congresopi riki nirqanchik. Ña predictamenta ruwaykunña chaypis paykuna riki mesa técnicata churaykunqaku, chay mesa técnicapi riki parlachaykunqaku. Chaykuna demoranqaraq riki, demoranqaraq chay mesa técnica chaykuna allin huk partemantaqa formalizaykuchunku ya, formalizaykuchunku hinaspa chayta solucionaykuchunku riki. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki, chaynallataq kay noticias internacionales nisqanta rimaptinchik, chayta rimaptinchik riki wawqillaykuna pallaykuna risunchik kay Mar del Caribe nisqanman. Mar del Caribe riki tarikuchik yachasqanchik hina kay chawpichapi riki entre América del Norte y Sudamérica. Y chay Mar del Caribe kachkan justamente chay Centroamérica chay lawpi riki. Y kay Atlántico lawpitaq riki, chay Atlántico lawpi kachkan achkallaña islakuna como Cuba, Haití, República Dominicana, las Antillas, chay achka uchuy islachakunapas kakuchkan riki como Puerto Rico chaynakuna. Entonces chaymi sutin chay Mar del Caribe, mientras kay Pacífico lawmanñataq mana kanchu ancha islakuna y chayna ni islakuna ni llaqtayasqapas kantaqchu. Kaytaq kachkan wak chawpi chawpipiña chay Hawái nisqan, Islas Hawái. Chay Estados Unidosman pertenecen, riki. Pero kay napiqa kay Atlántico lawpiqa chay Mar del Caribe ninku chaypiqa kakuchkan riki achkallay achka islakuna. Y chayman tupaqninpitaq kachkan riki Estados Unidos, chaynataq riki Golfo México, chay Mar del Caribe, chay Golfo de México, chaypis kachkan México. Y chayman tupachkan riki kay Centroamérica, chay kay Pacífico hawaq llaqtakuna. Entonces chaypimi que ejércitonta riki kay Estados Unidos churaykurun rikaw buquekunata rikaw chaypi wak mana riki huk hawaqchallapi sino chaypi wakpi churaykurun incluso portaavión chaypas kachkantaq portaavión chayñataq riki avión de guerra chay portaavión avión de guerra chaykunas riki pawakacharin kay Venezuela hawanta. Atacayta munan Venezuelata justamente chaymanta rimarirunchik. Ña riki yachanchikña, ña riki yachanchikña wawqillaykuna pallaykuna de que achkataña chay buquichakunata kay Estados Unidos chay lancha nisqanpi kaqkunata bombardeaykun. Entonces, según kikin kay Estados Unidospi chay chay congresistankunapa nisqanpi hinapas, porque kay congresistankunapa rimasqanta repetisunchik, mana kanchu prueba ima runataya chay lanchakunapi wañurqachinkupas. Porque Estados Unidos riki nin, chay Tren Aragua chay llapa chay droga apamusqantam chay destruiruniku. Manam este karqa riki chayqa cártel no sé ima sutikunawan chaypam karqa. Kay qayninpa kay pasaq semanapi huk sumergible nisqanta, mana submarinochu, huk sumergible, huk taksalla riki, yaqa submarino kaqlla. Chayta destruirusqa, pero chaypi ukunpi mana risqa venezolanokunachu, sino pim risqa iskay wañurusqa, chay iskay wañuqpataqa mana ni may llaqtayuq kasqantapas willawanchikchu, pero iskay salvakurusqa rikaw, iskay. Chay sumergiblemanta chiki pawarurqaku imaynay chayta riki Estados Unidos chay ejército riki hurqurusqa, yakuman challparusqa. Hinaspan entregaykun huknin kasqa ecuatoriano, huknin kasqa colombiano. Chay colombiano kasqa un nishu grave niq rikaw, kunankamapas hospitalpiraqchu hinalla kachkan. Chay ecuatoriano ichaqa rikaw chaypi tumpata qiqipaylla qiqiparisqa, ya chaymantaqa rikaw iskay kimsa punchawmantaqa sanoy sanoyña riki. Entonces, Estados Unidos entregaykun ya qamkunapa chay runaykichikmi delituta rurarun, kay drogata apasqa, chaymi wañu este bombardearuniku chay carga apasqanta y paykuna riki kawsachkaq riki wampuramun. Kay Ecuadorpi qatipanku rikaw chay runata qatipanku mana ima huchanpas kanchu. Mana denuncian kanchu, kachaykunku. Entonces, kaypi nisunchik kay Estados Unidos chay kunanpas kaqay hukta bombardeaykun, Tren de Aragua chay narcokunatam kunan bombardea chaypim suqta runakuna kasqa. Y mana chay Congreso de Estados Unidos llachu, sino wakiq especialistakunapas, wakiqkunapas, incluso presidente de Petro riki nin, chay wakiq buquekunaqa ñuqaykupa manam venezolanochu. Kunanpas chay Tren Aragua, Tren Araguatam bombardearuniku nispa. ¿Ah? Pero si Madurotaq nichkanku manam payqa riki jefeqa chay Cártel del Sol nin, chayna sutiwanmi, Cártel del Sol. Chay Cártel del Solpa jefenmi chay Maduroqa chay desde Hugo Chavezmantaraq hamukun, Hugo Chavezmiki chayta formaron hinaptinmi kay Maduro herenciatin chaskiykus chaypim jefe riki. Entonces chay Cártel del Sol chay narcokunam chaykunata chinkachisunchik wañuchisunchik nin riki, aw. Chay cuentowan llapa chay ejércitonta kay Estados Unidos kay kay lamar quchaman, o sea kay aparun riki wawqillaykuna pallaykuna kay Mar del Caribe nisqanman. Si bien cierto, informakuchka Estados Unidos sapa buquicha destruisqanta o sapa lancha destruisqanta, kunankamaqa ya haykañach kanpas, hayninpakamam karqa riki yaqa qanchisña, kunanqa chunkaña prácticamente, según kay informe de CNN, ñas chunkataña destruirunku, chunka chay lanchachakunataña. Y chay chunkapi runakunata wañurachinku, wañurachinku niya 43taña. Chay 43 runa cierto narcochu kakurqa, venezolanochu kakurqa, mana yachakunchu. Cierto huchayuqchu kara, apachkarqakuchu, porque periodistakuna tapunku rikaw, mayma chay pruebaqa, mayma chay sichum apanku drogata hinaptinqa, mayma chay prueba, maytaq chay foto, pi ima runakuna pruebata munankichik chaqay llapa chay droga wampukuchkan chay lamar quchapi chay destruisqaykupi nis chay contestakun riki kay Donald Trump rikaw. Entonces ya chunkataña, 43ña runa wañukun. Kay último, kaqa último riki atacaron huktawan, aw, narco lancha nispa rikaw, narco lancha chayta atacaronku, chaypi riki suqta runa wañukunman karqa. Suqta runantinta. Pero imaraykutaq kayta chay llapa ejércitota Estados Unidos aparun? Drogatam Venezuelamanta apamuchkanku, chaymi Venezuelapi chay Madurota harqunanchik, hurqunanchikmi chay palacionmanta. Paymiki chay jefe de Cártel del Sol nispa, pero mana kunankama Estados Unidos rimanchu kaqay kay Cártel del Sol chaypi kaqkunatam kay wañurachiniku bombardearuspayku chay chaypim chay buque mana. Kaypi siempre chay primer buquemanta Tren de Aragua paykuna. Mana chay huk cártel, pero siempre destruirpaq nin Venezuelamanta lluqsimuqmi nispa. Pero ña incluso Gustavo Petro nin manam chayqa Colombiamantam lluqsirqa, manam Venezuelamantachu. Incluso huk buquichata riku chay lanchachata destruirusqaku, kayninpa kay namanta chay Guyanamanta lluqsiqta, Guyana kachkan Venezuela laduchanpi riki. Kay Brasilwan chay lindapi rikaw, taksalla rikaw. Guyanakunataqa mana ancha riqsinchikchu, porque chaypi kachkan iskay Guyanakuna, Guyana francesa, Guyana holandesa. O kimsa llaqtacham kachkan rikaw. Chay taksa allpalla riki. Entonces paykuna mana ancha mitikunchu kay llaqtanchikkunaman, porque paykuna rikaw justamente chay Franciapa, Inglaterrapa, Holandapa invadisqan paykuna chay huk colonia riki kanku, colonia. Chay colonomantaqa riqsinchikñami, porque kaymanta yunkaman rinku, hinaspa colonizamunku ninku, entonces chaykunaya. Entonces chay llaqtakunataqa mana ancha riqsinchikchu, pero kachkan chay Venezuela y Brasil chay lamar qucha patachanpi kachkan taksalla chay llaqtachakuna. Incluso idiomankupas, por ejemplo, hola, Guayana francesa, chayqa riki francesta rimanku. Guyana holandesa, chay holandesata rimanku. Chaymanta hukninpas kachkan, kimsa llaqtacha kachkan, rikaw. Y hukpas inglesa kachkanraq, inglesa, pero manaña Guyanaña sutin, huk sutichayuqña, rikaw. Entonces, Incluso chaypa buquinta destruirapusqaku. Entonces kaqa destruichkaniku chay narcokunata nispa, pero nin qamkunaqa manam destruichkankichikchu, especialistakuna nin rikaw, qamkunaqa manam destruichkankichik chiqaptapuni riki narcokunatachu, sino challwaqkunata seguramente, porque mana prueba kanchu, chiqaptapuni mana prueba kanchu chay narcokuna wañuchisqaykichik, porque mana prueba kasqanrayku, rikaw, porque ninku chayqa challwaqkunam, challwaqkunam chaykunaqa, challwaq riki lluqsinku, o quizá drogata apakunkupas pima yachan, y chay cuentowan invadiyta munan a Venezuelata wawqillaykuna, justo chaymanta rimaspa rikaw. Incluso Venezuelata manaña riki aw tupachinku, tupachinku naspa chay Cartel Sol chayta mana qispirichinkuchu rikaw. Naspaq kunanqa imaninku anchay Hezbollah. Hezbollah kachkan riki Israelpa vecinon rikaw, vecinon chayna Hamaskuna hina rikaw. Franja de Gazapim chay Hamaskuna Hezbollañataqmi chay napi rikaw, ladonpi o lawchanpi kaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Jordania o Cisjordania nin mana Jordania, Cisjordania. Chaypi kaqmi chay Hezbollah. Es un grupo terrorista ninkutaq rikaw, chay Hamaskuna hina. Entonces paykunawanmi kay Venezuela riki hukllawakuchkan, yanapanakuchkanku nispa, es aliado de Hezbollah, por lo tanto chay Hezbollakunaqa riki enemigonchikmi, chaynaqa Venezuelapas enemigonchikmi nispa Venezuelata atacayta munachkanku. Chayna tupachichkanku hukkunawan, o sea, tupaylla tupachinku, yanqa yanqa tumpaya riki, imaynam tayta Castillo tukuyta nirqaku, tukuyta tumparqaku, igualito wawqillaykuna pallaykuna, pero mana riki kaypiqa llaqtamasinchu, ni congresonchu, ni periodistankuna, sino Estados Unidos, todo es Estados Unidos. Pero imanrayku chayqa yachasqaña riki wawqillaykuna pallaykuna, petroleonrayku, ya Estados Unidosmi petroleomanta yanqaña riki hakaykachakuchka wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Porque chay Venezuelapi kakuchkan petróleo 300 watapaq, 300 wata duraq. Mientras Estados Unidospaqa ya 10 watallapaqña kachkan. Estados Unidos hapiypaq hapiparun riki aw. Chay chaypi nada nada petróleo kaqtapas hapiparunku riki chay maquinakunawan, especial maquinakuna chay hacha yakuwan chapuykuspa riki imaynam yakuwan limpianki este pachata, aw, chay hacha pachata hinaptin riki hachankuna lluqsimunqa riki aw, yaqa chaynatam allpatapas maylla mayllarispa ukuman riki chay llapa yakuta willpurunku maquinakunawan chay bombas especial chaykuna chay chay yaku yakuntin chay petróleo wampuram yachasqanchik hina petroleoqa mana chapukunchu riki yakuwanqa, mana chapukunchu. Hinaspañataqsi lliw hachacharunku pukyuchakunata, chay aguas subterráneas nin riki aw, chay allpa ukun puriq yakuchakunata, pukyuchakunata hachacharunku utaq riki chay quchakunata, quchakunatapas lliw hachacharunku riki chay petroleota hurquspanku. Pero chaynakunata ruwaspa hapiparunku hinaptin manaña ancha petróleo kachkanñachu Estados Unidospi, hinaptin Estados Unidos petroleota munakuchkan riki kay guerranpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay mana chay petroleowanqa riki atinqachu riki aw, porque chay riki necesario, porque chayta rantikuspa riki qullqiyuq kachkanku achka llaqtakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Único kay Estados Unidospa riki petróleo kachkan chay Siriapi, chayñataq riki kay Iraqpi riki aw, chaytam esos dueñoyachkankuraq riki aw, pero chaytapas riki como karu llaqtapiraq sasa astamuyraq riki. Mientras kay cercachallamantaqa facillata riki aw, aunque sea tubota churakuykuspapas, manguerata churakuykuspapas apakunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque kunanqa tecnología kanña riki chayna ruwanapaqpas riki aw. Entonces ña ninchikña kuti kutirispa kay Estados Unidosqa kay Venezuelamanqa yaykuyta munachkan petroleonrayku, petroleonrayku. Pero imataq pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna? Nichkan riki aw. Astawansi kay semanata, haynim semanamanta, haynim semanata riki aw, FBI ta riki autorizaykuña FBI richik aka Venezuelaman hinaspaykichik chaypi ya yanapamuychik kay ejércitonchikta nispa riki aw. supuesto, seguramente FBI yaykurunña riki Venezuelaman chay chay pakan pakan kachkanku rikaw. Pero mana chayllachu, mana chayllachu rikaw, nichkantaq rikaw. CIA chaykunapas ya achukaqayku ultimota rimachkanchik chay buquichakuna destruichkanku. Chayna destruisunchik lliw hinas yaykurusunchik nispa rikaw. Chay yaykuyta munachkanku fuerza fuerza, pero imataq pasakurun? ¿No? Kay Mar del Caribe nisqanmansi chayarun chay llapa drones iraníes nisqankuna. Chay drones iranítamiki chay guerra Rusia Ucrania chaypi utilizachkanku. Chay Irantaqmiki manachu Israel atacaykurqa Iranta hinaptin Iranñataq parata hina chayarachirqa chay llapa llapa chay nakunata llapa chay misilkunata dronkunata misilkunata parata hina chayarachirqa hinaspa yaqa waqaparachirqa Israelta anchay llapa chay misil chay llapa chay dronsi kachkan napiña Venezuelapiña. Y mana chayllachu, sino chay tecnologiatapas amaña riki, kayllapiña fabricasunchik wakmanta riki, waytapas apamuchkaptinchik kitawasunchik nispa niptinsi wawqillaykuna pallaykuna hina Venezuelapiña fabricachkanku. Achka dronkunanchik kakuchkan chaysi sichum Estados Unidos atacaykurunqa kikin Venezuelata, porque manaraq kikin Venezuelataqa atacachkanraqchu, sino chay buquichakunallataraq riki destruichkan rikaw. Chay lanchakuna ninchik lancha riki chay buquichakuna taksalla kasqanrayku lancha suti. Chayllataraq destruichkan rikaw. Entonces sichum kikin Venezuelata atakaykun hinaptinsi chaywan kutiriykunqa Estados Unidosta. Hinaptinsi para hina chay llapa dron, chay llapa misil chayanqa hinaspas Estados Unidospa chay barconkunata lliw destruirunqa. Más bien nichkanku kaypiqa Estados Unidos de una vez ahí mismo chaylla atacanman karqa kunankama suyarun y chay suyasqanpi Venezuela armakurun chaki puntanmanta uma puntankama nin. Maqta armasqas kunan Venezuela suyakuchkan wawqillaykuna drones iraníes kakuchkan chaypi. Cantidad. Kaqay nichkan, llega a Irán de urgencia, despliega drones en el Caribe, hundirá flota de Estados Unidos. Chaynakuna churamuchkanku. Mientras BBC imaninta kaypi nichkan riki, a ver kayqa mana chay dronmantaqa rimanchu. Kayqa Rusiamantaña rikaw. Ajá, Rusia desafía a Trump tras sanciones. Entonces kay Rusia, Chinapas igual, Chinapas yanapachkan, Rusiapas yanapachkan, Iranpas dronkunawan, misilkunawan yanapayku hinaptinsi kunan armasqa suyakuchkan listochallaña. Incluso primeronpiqa manchakacharqaraqsi chaqa nirqaykichik yaqallas Maduro riki yaqa ispakuykuspan ayqikusqapas chay primerochallataq chaymantas riki ruegarusqa chay Cabello nisqan chay ministro, ¿no? Ministro ruegarusqa, primer ministro. Hinaptinsi kunan kunan eso qharichallaña kachkan rikaw, pero pakan pakanlla rikaw. Chay palacio ukupta riki chayllapiñas pakarayachkan kay Maduroqa. Qunqayta altopiqa riki qunqayta misilta kachaykunanmanta rikaw. Entonces, pero igual, mas qharillañas kachkan kunanqa, hinaspansi chay dronkunatapas mandan, hinaspas pawachin chay buquen, chay Estados Unidos buquen altonkunata, pero manas imatapas ruwankuchu, hawayllas hawanku, hinaptinsi ya Venezuela ama insultawaykuchu, ya kunallanmi, kunallanmi atacasaykiku nispallan chayna rimakachan wawqillaykuna, pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, manaraq kay parteman pasachkaspa, akaqa kaypi rikaw, nintaq rikaw, sichum Estados Unidos atacayta qallaykuwanqa hinaptinqa, llapa chay pozos petróleos nisqantam bombardeaykusaq. Arí, chaynatam rurarqa Irakpipas, riki, Irakkuna riki, Estados Unidos yaykuptin manaña defendiyta atirqañachu, hinaspan lliw kañaykurqaku chay pozos petróleos nisqanta, hinaspan chayta demorarqaku amachaypi una unayta, riki, chaypi peleakurqaku, riki, pero igual amacharuspa riki kunan hinalla Estados Unidos riki o empresas estadounidenses petróleota riki apakuchkan, riki. Chaynataña amenazaykun, kay llapa pozos petrolerostam kañaykusaq, hinaptin kunan qamkuna riki yaykuykamuspa como listochallaña pozos petroleros kanqa chaymanta apakunaykichikpaq, aunque sea chayllapipas sufrinkichikchik apakayllapipas nispachik, aw. O piensan riki chaynata kañaykusaq hinaptin destruikurunqa, hinaptinqa ya manaña kanqañachu petróleo nispa riki, aw. Mana chayllachu, sino kay Kunan kay semanatas yaqa 5 dólares nisqanta subieron, ni bajasqachaña kachkarqa, pero subieron. Hinaptinsi kay Estados Unidos llaki llaki kachkan porque manaña petróleo ancha kasqanrayku. Chay pasakuchkan. Y kay por último, riki kay López, Leopoldo López paysi riki rimakachachkan, paypas pakan pakanlla kachkan riki, maypi chay pakan pakanlla chaymanta rimakachachkan kay Maduropa contranpi riki, Estados Unidos cualquier momento yaykurunqa democracia karunqa nispa riki. Pero chayta Maduroñataq nin riki, chay wiraquchataqa chay nacionalidadninta kitarusunchik, yanqa chay rimakachachkan kay nanchikpa Venezuelanchikpa contranpi nispa. El último kay Caribemanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna, kay Estados Unidosqa mana atakayta munan Venezuelallatañachu, porque kay tayta Petro riki qayninpa chay ONUpi alli allinta riki anyaykun Estados Unidosta riki lliw llapa runapa ñawpaqninpi, natin kunan riki payta vengakuchkanku, aunque kay Petro riki tiene nacionalidad italiana ninku, italianos pay, hinaptinqa mana riki aunque visanta kitarunqa hinaptinpas mana imananchu porque payqa hawka purikunman maypipas. Porque manachun chay visantapas kitarunku riki Petropataqqa maschalla. Chay reunión chay ONU tukurun, hinaspa tukuruptin ripuchakuchkarqa manaraq llaqtanmanpas chayaykuchkaptin noticiaqa chayarunña. Chay nam Donald Trumpmi chay nacional chay ima sutin chay visaykita narun chaytam riki guardaron, ya kitarusunkiñam chay manañam kanñachu visayki nin, kitaron visanta. Entonces y chaymanta astawan kay Petro riki caprichakuspan riki Venezuelata atakayllaq atakaykama ñuqaykupas defendisaqku. Venezuelawan este Ecuador chaynataq Colombiaqa chullachayllam llaqtam kaniku. Incluso banderaykupas kaqchalla, en realidad banderankupas kaqchallamiki. Kimsanpam chay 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 colorchayuqlla riki banderankuna. Solo que diferencianqa chay escuduchallanpiñam. Escuduchanmi riki diferente cada unopa. Entonces kay banderaykupas kaqay kaqchalla. Venezuelata atakanki, hinaptinqa ñuqaykupas defendikusaqkucha, hinaptinsi kunanqa posiblemente kachkan riki alianza, alianza entre ejército venezolano y ejército colombiano, porque chayta hayninpakunaraqmi rimarqanchikña, ¿no? Ejército venezolano colombiano tinqa yaqa 50 mil chayna runañas kachkan, hinaptin mientras Estados Unidos a 4000 challa, 4000 challa chay mar del Caribepi kachkan kay Venezuela atacanankupaq. Entonces chaymi kaypi nisunchik kaywan tukupananchikpaq, kay Estados Unidos guerrata rikurichiyta munachkan kay continente americano nisqanpipas imarayku petroleorayku. Petroleorayku. Estados Unidos yaykurunqa Venezuela minas petroleonta dueñoyakuykunqa. Mana chayllachu quripas kakuchkansi wakpi chay quritapas qipikunqaku gratis riki wawqillaykuna hinaspa llaqtamanñataq qunqa riki nadachata. Qayna punchaw rimachkanchik chay llapa empresa mineramanta, chay empresa minerakunaqa paganku yaqa imaynam chakraykita quykunki riki pimanpas riki aylluykiman riki sobrinoykiman, primoykiman o pimanpas quykunki. Tarpukuchkayani samachkan chay kay chakrayki tarpukurusaq igualpaqchiki tarpurusaq nispa riki. Ari allinqam tarpuramuytaqya, pero haykatataq cobrawan mana cobrawankichu ruruptinchik quwanki nispa riki. Rururachin riki untaynas camionada camionada qipikun hinaspañataq riki. Sichum voluntadnin kanqa hinatin huchaykusunki iskay kimsa sakuchata riki. Mana voluntadnin kanqachu millqaychallapi riki. Bueno kaqa rurarun rururunmi pero manam haypanchu ni gastoymanpas nispa riki millqaylla millqachaykusunki. Achkatataq hurquchkanqa kay maqllaqa kaynachallata quykuwan nisparaq riki piñapakunki riki. Y chayna igualito kay nawan riki wawqillaykuna pallaykuna kay mineriawan. Mineria chay canonta riki qukun, canon kachkan huk tupu. Riki mana Chayqa impuestochu riki wawqillaykuna palaykuna, mana impuestochu, pero este mientras chay IGB nisqantañataq mana pagankuchu riki wawqillaykuna palaykuna. Incluso IGB paganantapas kutichikunkuraq riki aw. Entonces chaynata riki kay Venezuelapipas rurayta munachkan riki, nadachata riki Venezuelaman qunqa llapa iman qipikusqanmanta riki aw, nadachata. Llaqtañataq riki hinalla, hinalla, mana solucionakunqachu riki problema wawqillaykuna pallaykuna kay Venezuelapi, ¿no? Entonces, ojalá kay Estados Unidos ama atacarunmanchu, guerrakunam kay lawpi wak lawpi mismiriypaq kakuchkan ninku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki Canadawanpas este tayta Donald Trump maqtachata locoyakurun hinaspanmi chay aranceles, aranceles llaqtanta sufrichichkan kaykunawan. Paykuna piensanchik chay llaqtakunapas sufrichkanmi nispa. Wakin llaqtakunaqa, por ejemplo, Canadá, México, paykuna arancelta quykun, no hay problema. Amañachik rantikamusaykiñachu, apakusaq Europamanña, Chinamanña, apakusaq Indiamanña, apakun. Por ejemplo, Estados Unidos riki kay chinokuna rantikurqaku llapa productonkuta riki aw. Entonces chay arancelesta cobraspan prohibirachin riki aw, amaña Estados Unidosman yaykunanpaq. Ya chinokuna imaninta, ya, perfecto, manaña munankiñachu kayman apamunayta, ya, apakusaqchiki Europaman, Peruman, chaymi kay Perúpi riki chay Temu rikurikurun, Temu. Barato niqllapi rantikun productokunata riki aw. Entonces, llaqtakuna normal riki negociachkanku. Mana perdenkuchu, mana fracasankuchu. Pero Estados Unidospi ichaqa riki aw, chay huk nisunchik huk distribuidora riki aw, rantirqa productota nisunchik ya Chinamanta. Donald Trump gobierno pone riki prohibirachin, hinaptinqa gobierno prohibirachiptin imaynatama yaykurunqa, porque apanqa fuerza fuerza hinaptinqa ya quitarunqa riki aw, kay contrabando nispaña riki aw. Otaq chay arancelta tantota pagay nispa hinaptinñataq chay lliwta pagachiptinñataq wicharikurun riki aw. Un sol karqa, 2 solesman, 3 solesman hina wicharikurun, hinaptinqa llaqta runaqa manaña pagayta munanñachu. Hasta runtullapas wawqillaykuna pallaykuna puntatas, huk kilo runtu, kilo runtus riki yaqa 2 kilota huk dolarwan rantina kaq, hinaptinsi paykunaqa riki desayununkutapas tantachayuq runtuchayuqta riki aw, ima mikuychakunapipas runtuchayuqta mikukuqku riki aw, nutritivo. Kunanqa wawqillaykuna pallaykuna huk kilo runtus 5 dólares. 5 dólares wawqillaykuna pallaykuna. Entonces 5 por 3, 15, casi 18 soles kilo runtu wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidos. Chaysi runtutapas mikunkuñachu. Pero imataq pasakun tindakunapipas kayna problemataqsa Estados Unidospi. Llaqtankupi ruruchinkusa. Runtu kachkan, wallpa kachkan, gran kachkan. Manaña riki puntata hinañachu porque problema karurqa riki chay gripe aviar nisqanwan wañurqarirqa riki aw, yaqa la mitad más riki aw. Pero kachkanraqsi chay granjerokuna riki aw, runtuchata riki wallpata uywachkankuraq y runtuchichkankuraq. Pero chay runtutaqa manas rantikunkuchu kay tindakunapi. O quizá rantirunkupas hinaspa precio preciopi rantikunku riki. Atinsi chay granjeromantaqa mana rantinkuchu. A propósito riki chay huk lawkunamanta rantinku Canadamanta, Mexicomanta, imapaq porque chaypi masta gananku riki wawqillaykuna pallaykuna. Huk dolarwan rantirunku Mexicomanta o Canadamanta runtuta 5 dolarpi rantikunku, hayka dolarta ganachkanku sapa kilomanta. 3 dólares, 4 dólares, 3 dólares nisunchik ya. Chay huknin dólarqa pasajenpi, fletenpi riki ripukuchun. Entonces ganachkanku 3 dólares más. Y chay granjeromanta rantinqaku hinaspaqa bueno, granjerota riki qullqichanqaku. Chay granjeroqa manañas rantikuytapas atinñachu chay tiendakunaman. No sé, imaya chay pasakuchkanpas, hinaptinsi paykunaqa chay runtuchatapas rimatakuchkankuña 2 kilota, 3 kilotañas huk dolarpaq rantikuchkanku ama fracasanankupaq. Kayllapas kachunñaya nispa. O sea, Estados Unidos está total wawqillaykuna pariykuna kay Donald Trump haykurun paqwayman. Chayñata riki ripuchakunanchikpaq ripuchakunanchikpaq riki hayninpataq karusqa pachakuyu riki kay Escocia nisqanpi riki waka Escocia waka Reino Unido ninchiktaq chaypi riki chaymantam kay willakuy hukman willakuy lluqsimuchkarqa wawqilla imaynanpitaq hukman nichkani porque según kay noticias oficiales nisqanta kichani hinaptinmi nin riki terremoto magnitud 3.9 aqa 4 chaylla wawqillaykuna kay Reino Unido chaypi kay Escociapi pachakuy pasakurusqa. Pero kay kay Facebook o redes sociales nisqanpiñataqmi lluqsimurqa terremoto 7.5 nisyu nisyutam taspirun. Chaypis wasikunapas lliwmi wichirikurun nispa incluso videokunata churaykamun kaqaya carrokunapas aywityakun kay lawman wak lawman. Tinqa suyani riki reporte chayaramunqañachiki chay nisyu karuptinqa reporte chayaramunqañachik haykaya wañun haykaya edificio wichin mana edificio wichinchu seguramente sumaqta ruwarunku antisismicota pero seguramente kachkancha riki huk iskayllapas mana reporte chayamunchu pero redespiqa nichkantaq no 7.5 o sea tremendo terremotón. Tinqa mana mayqin creenapaqpas wawqillaykuna pallaykuna mayqin chay chiqaptapas willakamun pero kaypi masta qatipana tinqa 3.9 llam nintaq. Chayna willakuykunapas kay redes sociales wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu mana chayllachu embajada de República Popular Chinam kay defensor del pueblonchikta riki wawqillaykuna pallaykuna anyaykamun porque pay riki kay gobierno Taiwanwan parlakurusqa riki Taiwanta riki paykuna ninku Taiwanqa ñuqanchikpa llaqtallanchikmi solamente yanqam rakikuq tukunku nispa riki entonces kay tayta defensor del pueblo payñataq riki rimakurusqa paykunawan riki. Hinaptinmi kunan China riki anyaykaramun kay defensorninchikta imaynama paykunawan parlakunkiqa primero ñuqaykuwanmi parlanayki paykunawan parlanaykipaqqa nispa riki entonces chayna kay defensor pueblotapas pinqayman churaramullanku wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno chino riki hinaspa comunicadotapas chayaykachimunraq riki. Mana chayllachu mana chayllachu kay Casa Blanca chaymantañataq rimachaykusunchik riki aschata. Kay willakuyqa pakasqa willakuy wawqillaykuna pero mana ancha publicasqachu ni kikin Estados Unidospipas pero siempre ayqichamuchkan riki. Estados Unidospi kan riki chay búnker nisqan riki búnker allpa ukupiya kachkan kay palacio kay Casa Blanca ukunpi kachkan búnker. Pero kunansi kay como kay Estados Unidos riki kay hina congresollan wichqarun gobiernota mana presupuestota qunchu hinaptin wichqarayakuchkan llapa oficinakuna pero aunque wichqarayaspapas funcionachkan riki wakiq oficinakunaqa hinata riki pero incluso mana ni Donald Trumpaq kanchu secretarianpas nada hinaptin pay riki usyusyaspan riki kaynakunapiña riki tiemponta pierden nisunchik prácticamente. Hukta riki kay Medio Orientepi chay pacificacionta ruwachispan kunan chayñataq guerra Rusia Ucrania chaypi mitikuchkan chaynataq kay Venezuela Colombia atacaypi riki akuanakuyta munachkan y mana chayllachu como tiempo suficiente mana gobiernanchu riki Estados Unidosta porque oficinankuna wichqarayakchan ni secretarianpas kanchu y oficinanpas chay despacho presidencial chaypis wichqarayakuchkan. Tinsi kay mejor chaynapiqa bunkerninchikta ruwakurusunchik nispas allpa ukuta aspichikuchkan. Incluso chaymanta riki nin tapuptinku hayka qullqima ima presupuestowanma ruwachkanki nispa. Ama chaymantaqa preocupakuychikchu kaytaqa manam pagasunchu huk sultapas kaytaqa yanapawachkanchik este empresas privadas. Empresas privadasmi ruwachipuwachkanchik bunkerninchikta machullay machuta nispas allpa ukuta aspikuchkanku machullay machuta wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypis runa sichu ima problemapas kanqa guerrapas imapas Tinqa chaypi runa kanqa hayka yaqa waranqa. Yaqa waranqa yaykuqtas machullay machuta porque kay Casablanca chay kayla waklawnin kachkan parquekuna rikaw chay Casablanca chay qipan parque kachkan machusu chaypis allpa ukupi machullay machu bunkerta ruwachikuchkan waranqa runapaq. ¿Ah? En realidad casi casi 900, ¿ah? 900 picos chaynapaq haypaqta, pero yaqa waranqa, ¿ah? Pero chay waranqa runaqa mana riki kay estadiopi hinachu riki, estadiopi yachasqanchik hina riki, aw chay imatapas qhawaspanku, aw sipuy sipuymiki, aw tiyarayakunku bancapi, mana chayna, sino waranqa runapa yachanantaya chaypi runa yachakunqa waranqantin. Tenqa mayna machusuta chiki chayqa ruwachikuchkan kay bunkerta nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Porque ña puntata chay ripukunanpaq kachkaptin rikaw karqa manachum chaqwaniq protesta Estados Unidospi chaypis kay bunkerninman pakakurusqa qarillaqa riki. Chaynata ninku porque chay bunkertaqa punta guerrapiraq chay segunda guerra mundialpiraqsi ruwachisqaku, pero chayqa taksalla karqaña bunkerqa taksalla. Kunanqa manas machullay machutas allpa ukuta tuqurachin chaypis super bunker nisqa waranqa runapaq ruwachichkan. Mana chayllachu sino kay Donald Trump nichkansi, o sea kay ley de Estados Unidos, ¿ah? Ley de Estados Unidos ninrika, religikuwaqmi hukchallata, mana kimsataqa hukchallata. O sea iskay kutita gobiernanman Estados Unidospi pipas, chaymi achkaq riki yaqa iskay kutita gobiernarunku hinaspa chaymantaqa riki ley prohibironña. Pero ña Donald Trumpqa kunanwanqa iskay kutiña riki, entonces ña tercerapaqa ya prohibisqaña. Pero paysi nichkan o imaynata chay leyta ruwachkanku chaysi huk proyecto kachkan paypaqa kay 2028 pipas quedakunanpaq. Kay 2028 pipas quedakusqanmi reelección kanqa, pero kanmi fórmulas. Si bien es cierto kay reelección ley prohíben, pero manami chay leyllachu. Kachkanmi hukkunapas rikaw. Seguramente guerra, guerrawan rikaw, mientras guerra tukunankama mana presidente lluqsinanchu nispakuna pas piensanqaku, no sé, imatay artichkanpas kay Donald Trump nispansi, pay huk periodotawan quedakuyta munachkan kay palaciopi. Chaysi payta, pay riki hasta wasitapas ruwakuchkan riki allpa ukupi machullay machuta wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Waranqa runapa yachananta. Chaypiqa waranqa runa yachanqa, wawqillaykuna, waranqa runapa yachanan, a ver, hayka sayayllutaq, a ver, allpa ukupi wasi wawqillaykuna, huk búnker sutiyuq. Altunmanñataqsi riki raktallay raktata cementota churarachinqa, tinsi misil chayaspapas riki mana fácil chayataqa destruinqachu. Chaykunam kachkan willakuy wawqillaykuna pallaykuna, noticias internacionales. Kaypiqa hasta pakasqa willachakuykunatapas tarichakunchikmi. Ripukullani pasakullani wawqichallay panichallay ña riki horapas chayamun ña riki ripukunanchikpaq rikaw. Ña horapas horapas, pero kaypim traicionawachkanchik kay hora mana ripukunanchikta largawachkanchikchu. A ver kunallan riki ripuchakunanchikta churaykullasunchik. A ver dónde está. Ahora sí. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.